הייבן מיר אן בעזרת השם יתברך, מסכת שקלים, ס'איז תלמוד ירושלמי, אבער מען לערנט עס אויכעט אין בבלי, אונז וועמיר עס פארלערנען מיט די דפים פון בבלי דף ז. זאגט די הייליגע משנה, אונז האמיר געהאט אין די פריערדיגע דף אז מען נעמט צאם געלט פאר א זאך און ס'בלייבט איבער וואס טוט מען? ס'קומט זייער א שיינע דף, עטס וועט זייער הנאה האבן פון די דף, אגדתא, מ'האט צאמגענומען געלט פאר פדיון שבויים, מותר שבויים, למעשה מען זעט זיך מיט א איבעריגע 100,000 דאלער אריינקומען די טשערידי קאמפיין. דאס קען דאס קען גיין דווקא לשבויים, לייג עס אוועק, אויב אויב חס ושלום ס'וועט זיין נאך איינער וואס מ'דארף אויסלייזן, אבער אויב דו האסט געמאכט א קאמפיין פאר איינעם מנחם, מותר שבוי, און מ'האט אים ארויסגענומען פון תפיסה, ס'איז אריינגעקומען א מיליאן דאלער, ס'האט נאר געקאסט די לויערס א האלב מיליאן דאלער, לאותו שבוי. געב אים עס, זאל קענען קויפן א הויז. ס'מוז גיין פאר אים. מענטשן האבן געגעבן געלט פאר אים. מותר עניים, שלומי מאכט א קאמפיין תומכי שבת, נעם צאם געלט, עס איז געבליבן, יעדער האט אויף פסח. געב עס פאר אנדערע עניים, לייג עס אוועק פאר, אבער נישט קיין נאמען. האסט צוזאמגענומען געלט פאר איינעם וואס מאכט מותר עני, ער האט חתונה געמאכט. געב עס לאותו עני, ווי זאל האבן נאך געלט. מען האט צוזאמגענומען געלט צו קענען מאכן א קבורה פאר איינעם. נישט איינער דארף אוועק, א טשערידי, א שנעל בליץ קאמפיין, ס'איז אריינגעקומען 100,000 דאלער, ס'האט נאר געקאסט 50,000 דאלער. וואס טוסטו מיט די איבעריגע 50? איז אויב ס'איז מותר המתים, אויב ס'איז אויב ס'איז געלט וואס מ'האט צוזאמגענומען פלעין פאר מתים, זאג איך אז וואס דאס גייט למתים פאר אנדערע. מותר המת, אויב איז עס געווען פאר איין ספעסיפיק מענטש, ליורשיו, געב עס פאר די קינדער, ר' מאיר קריגט ר' מאיר מותר המת, יהא מונח עד שיבוא אליהו, אליהו הנביא וועט פסק'נען, משיח וועט קומען וועט ער זאגן וואס מ'זאל טון מיט די געלט. ר' נתן אומר מותר המת בונה לו נפש על קברו, בוי אים א שיינע אוהל, בוי אים א שיינע מצבה. זאגט די הייליגע גמרא, וואס טוט זיך גבו לו, מ'האט צוזאמגענומען געלט פאר א קבורה פאר א מת בחזקת שאין לו. כ'וויל אייך פרעגן אזא שאלה, געב א קוק צו הער פאר איין מינוט. מ'האט צוזאמגענומען געלט, מ'האט צוזאמגענומען געלט פאר א מת, און ס'איז געבליבן געלט, וואס טוסטו מיט די איבעריגע? איינער הערט מיך אויס? העלאו? איך רעד דאך יעצט, מ'האט צוזאמגענומען געלט פאר יענקל דרוטאטש. ער איז אוועק, און ס'איז אריינגעקומען 50,000 דאלער מער. פאר וועם גייט עס? ליורשיו. תנא קמא. וואס טוט זיך מ'האט צוזאמגענומען געלט ווייל מ'האט געמיינט אז יענקל דרוטאטש האט נישט אוועקגעלייגט קיין געלט, איז אריינגעקומען 50,000 דאלער, און מ'האט אוועק, האט זיך אנגעגרייט, ער האט געטראכט פון תכלית. אונטער זיין גמרא א ענוועלאופ, דאס איז פאר די קבורה, דאס איז פאר די חברה קדישא, דאס איז פאר פאר די פאר די פאר די מצבה, פששש. סאו, וויאזוי קוקסטו דאס אן? קוק אריין. צו בח גבו לו בחזקת שאין לו ונמצא שיש לו. איז רבי ירמיה סבר מימר, פונקט ווי מ'האט מ'האט צוזאמגענומען געלט ס'איז אריינגעקומען מער, זאגסטו וואס? ליורשיו איז לכאורה מותר המת ליורשיו. אמר ליה רב אידי פון חיטרא, הגע עצמך, ס'איז נישט די זעלבע זאך. דלא כוינן אלא ליה, למעשה דא מ'האט געמיינט אז ער האט נישט. איז ווען מ'האט געמיינט ווען ער האט נישט איז אריינגעקומען מער. יעדער איינער האט געגעבן ווען ער האט נישט. אבער דא ער האט דאך. אמר ליה האט רבי ירמי' אנא לא אמרית, איך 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 האב נישט געזאגט למעשה מ'זאל אזוי פסק'ענען, איך האב געטראכט. אבער למעשה נו את מנא לך, דו דו ברענג מיר טאקע א ראיה אז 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 מ'זאגט נישט אזוי, למעשה. למעשה ברענגען זיי דא אז דער רא"ש פסק'נט אפילו למעשה רבי אידי נישט למעשה דער רא"ש פסק'נט אז אויב מ'האט געמיינט אז ער האט נישט און מ'ווערט געוואר אז ער האט איז א געהעריגע טעות עס דארף צוריק גיין צו די דארף אויפזוכן אלע טשערידי אלע וואס האבן געגעבן און צוריק געבן די געלט. שוין. תנא האבן מיר געלערנט בשם ר' נתן, ער לערנט דאך ר' נתן זאגט אין די משנה אויב איז דא איבעריגע געלט הערשי וואס זאל מען טון מיט דעם? מען זאל אים בויען א מצבה, בשם ר' נתן מותר המת יבנה לו, נפש על קברו, אדער יעשה לו זילוף מען זאל גיסן וויין על גבי מיטתו, און זיי ברענגען דא פון חתם סופר אז אין זיינע צייטן איז נאך געווען אזא סארט מנהג מען פלעגט גיסן וויין ביי לוויה. תנא האבן מיר געלערנט א ברייתא אין פודין שבוי, מען טאר נישט אויסלייזן א געפאנגענעם בשבי, דאס הייסט לאמיר זאגן מען האט צוזאמגענומען געלט פאר ראובן, און פלוצלינג האט מען ארעסטירט א חשוב'ער מענטש, סאו קודם לאמיר נעמען די געלט און אויסבעילן דעם חשוב'ן, ניין ניין ניין, האסט צוזאמגענומען געלט פאר שבוי, קענסטו נישט נעמען פון א אנדערע געלט פון ואין גובין טלית, לאמיר זאגן צוזאמגענומען געלט צו קויפן א קלייד פאר ארעמאן און פלוצלינג זעט מען דאס א עני ואביון מגוזלו, ניין ניין ניין, צוזאמגענומען פאר, און ואין ממחין ביד פרנסים לכך, אבער אויב די גבאים זעען אז ס'פעלט יא אויס צו טון, איז מען נישט מוחה. אין ממחין על גבאין על כך. לאמיר טאקע זען צו מ'דארף בויען א מצבה. תנא רבי שמעון בן גמליאל אומר אין עושין נפשות לצדיקים. מ'דארף נישט מאכן קיין מצבה פאר א צדיק. דבריהם, זייערע ווערטער וואס מ'רעדט אין בית מדרש, הן הן זכרונם. דאס בלייבט פונעם צדיק. שוין, טוט זיך שוין אויף דעם למעשה היינטיגע צייטן וואס מ'בויט זיך יא למעשה, בויט זיך יא, דאס לאז איך שוין איבער פאר די כולל אינגעלייט, ס'קומט יום טוב מ'וועט קענען אביסל דורכטוהן. זאגט די הייליגע גמרא רבי יוחנן הוה מסמיך ואזיל, הערטס א מעשה, רבי יוחנן האט זיך אנגעליינט על רבי חייא בר אבא אויף די אויף די אויף די געגאנגען די הייליגע רבי יוחנן איז געגאנגען האט זיך אנגעהאלטן אויף אויף די הייליגע רבי חייא. רבי יוחנן'ס תלמיד איז געווען די הייליגע רבי אליעזר, רבי אליעזר בן פדת א תלמיד פון רבי יוחנן, יא דאס ווייס איך, רבי אליעזר בן פדת תלמיד פון רבי יוחנן. חמא ליה, רבי אלעזר האט געזען ער האט געזען פון דערווייטנס רבי יוחנן האט ער זיך שנעל באהאלטן. רופט זיך אן רבי יוחנן ואמר רופט זיך אויף רבי חייא, דו זעסט ווי ער פירט זיך אויף מיין תלמיד? הא לן תרתי מילייהו, צוויי פארברעכנס, הדין בבלאי עביד בהו, טוט דער דער בבלי, רופט אים אזוי בבלי, חדא דלא שרי בשלמא, באגריסט מען נישט, ועוד מיטמר, און ער און ער באהאלט זיך נאך, וואס וואקט ער נישט דורך דא? שוין, מען דארף דאך זוכן איבערצובעטן א רבי מיט א תלמיד, אמר ליה רבי יעקב בר אידי פאר רבי יוחנן, כך נהיגין גבן, אין בבל פירט מען זיך אזוי אז דזעירא, א יונגער, לא שרי בשלמא דרביה, א יונגער גייט, איך גיי שלום עליכם פאר א עלטערע מענ, פאר א עלטערע רבי, פאר א רבי? איז דאך א מורא, א פחד. דאינון נהגי מקמייהו אזוי פירן זיך, זיי פירן זיך מיט די פסוק וואס שטייט אין איוב, איוב האט אזוי געוויינט צום אייבערשטן אמאל, ווען איך בין געווען בתוקפו פלעגט זיין ראוני נערים ונחבאו, די יונגע פלעגן זיך באהאלטן ווען זיי האבן מיך געזען, וישישים קמו עמדי, די עלטערע, זיי האבן מיך באגריסט. אבער אבער רבי יוחנן האט עס נישט אנגענומען. האט רבי יעקב בר אידי מיט חכמה געפרעגט א קשיא, אמר ליה, ער פרעגט רבי יוחנן, מהו למיעבר קמיה דאדורי צולמא, מען מעג דורכוואקן די גאס דא וואס דא שטייט א צלם וואס הייסט אדורי? אדער אז איך וואק דורך הייסט ווי איך געב אים כבוד, אמר ליה, מה את פליג ליה יקר, אז דו גייסט דורך געסט אים עפעס כבוד, אדרבה, עבור קמייהו, וואק דורך דעם צלם וסמא עיניה, שטעך אים די אויגן, אז דו וועסט דיך נישט בייגן, איז עס נאך ערגער. נו, רופט זיך אן רבי יעקב בר אידי אמר ליה, נו, דאס טוט דאך דיין תלמיד, יאות רבי אליעזר עביד דלא עביד קמך, שלום האט ער מורא צו געבן ווייל ער האלט זיך זייער יונג, וויל דיך נישט באגריסן. דורכוואקן, טוט זיך אזוי ווי ער מאכט זיך בלינד, וועגן דעם איז ער געגאנגען ער האט זיך באהאלטן. למעשה רבי יוחנן האט זיך איבערגעבעטן, אבער נאך א זאך וואס ער האט א טענה אויף רבי יוחנן, ועוד עביד ההוא בבלאי האט ער געטענה'ט, איך הער זאגן ער רעדט אין בית מדרש ער זאגט גארנישט נאך בשמי, ער איז דאך מיין תלמיד, ער האט דאך אלעס געהערט פון מיר, דלא אמר שמעתא משמיה. נכנסו לפניו רב אמי מיט רב אסי, זיי האבן געוואלט בארואיגן אז ער זאל נישט מקפיד זיין אויף זיין תלמיד, אמרו לו רבי, דו ווייסט די מעשה וואס איז געווען כך היה מעשה בית הכנסת של טרסין, עס איז געווען א בית מדרש פון טרסין, מענטשן, מעקעניקערס, דארט איז געווען א נגר, א אייזן, אבער עס האט געהאט אויפן שפיץ א גלוסטרא, אזא באל, שיש בראשו גלוסטרא, און מען האט געוואלט וויסן שבת צו מען מעג עס אריינלייגן צומאכן דעם טיר. סתם א אייזן אז דו לייגסט אריין אין א טיר שבת ביסטו געהעריג בונה, דו בויסט. אבער מען קען עס אנקוקן ס'איז אזוי ווי א לעפל, ס'איז א כלי. א כלי איז נישט איך בוי אריין א לעפל אין א טיר. ס'איז געווען א נגר וואס האט געהאט א גלוסטרא, שנחלקה, דף ז עמוד ב', שנחלקו ר' אליעזר ור' יוסי, זיי האבן זיך געקריגט. עד שקרעו ספר תורה בחמתן, זיי האבן צוריסן א ספר תורה אין בית מדרש שבת. פרעגט די גמרא, וואס? צוריסן א ספר תורה? קרעו סלקא דעתך? זאגט ער ניין, שלא בכוונה, דער האט געצויגן די ספר אהער, דער האט געצויגן די ספר אהער, דער האט זיך געוואלט ווייזן, אלא שנקרעו ספר תורה, און דארט איז געווען א זקן אחד והיה שם זקן אחד רבי יוסי בן קיסמא שמו, ואמר תמהני איך וואונדער זיך, אם לא יהא בית הכנסת זה בית עבודה זרה, אז דא קריגט מען זיך אין בית מדרש? אז דא קריגט מען זיך בית מדרש, דא וועט נאך זיין א בית עבודה זרה, ווייל כעס, דאס איז דאך, דאס איז דאך עבודה זרה. און דער רבי רעדט פון דעם אין ליקוטי מוהר"ן, מוהרא"ש רעדט פון דעם אן א שיעור, וואס אז מען קריגט זיך? זיי האבן געוואלט אזוי מסביר זיין פאר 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 רבי יוחנן, וואס דארף מען זיך, אזוי, וואס איז די קריגעריי צווישן רבי יוחנן, ניין. וחזר ואמר האט רבי יוחנן געטענה'ט, דו ברענגסט מיך א ראיה פון תנאים? הך דהמה חברי? תנאים, זיי זענען חברים. חברים דארפן זיך מכבד זיין. אבער א תלמיד מיט א רבי, ער זאל זיצן אין בית מדרש און זאגן, און זאגן שמועות, אן, איך בין דאך דיין רבי. איך מעג, איך מעג מיך רעגן אויף אים. חברים? חברים אין א בית מדרש? עטס מוזטס ענק אויסקומען, עטס הערטס אינגעלייט? עטס זענטס חברים, עטס מוזט, אז מ'עט זיך קריגן וועט דא ווערן א בית עבודה זרה. רבי יוחנן טענה'ט דו בארואיגסט מיך נישט מיט דעם, מיין תלמיד זיצט אין בית מדרש און ער זאגט הלכות און ער זאגט נישט בשמי. נכנס לפניו רבי יעקב בר אידי. אמר ליה רופט זיך אן א מורא'דיגע מורא'דיגע זאך, כתיב, שטייט אין יהושע כאשר ציווה השם את משה עבדו, אזוי ווי דער, קוק אריין העניך, דו וועסט דיך אזוי מחיה זיין דו'סט לערנען אביסל גמרא, דו וועסט דיך דאך אזוי מחיה זיין דו'סט לערנען אביסל גמרא, ווי לויף איך ווען איך וויל זיך באהאלטן? מיינסט אויף מיר גייט נישט אריבער? איך איך ס'איז אזוי ווי א רעספירעיטאר, ס'איז פרישע לופט צו אטעמען, ס'איז גארנישט דא, נישטא קיין באנק, נישטא קיין געלט, וואס? ס'איז דא א תורה, ס'איז דא א באשעפער. כאשר ציווה השם את משה עבדו, כן ציווה משה את יהושע, שטייט ווייטער וכן עשה יהושע, און לא הותיר דבר, פרעגט ער די הייליגע רבי יוחנן, דער רבי האלט וכל דיבור ודיבור שהיה יהושע יושב ודורש היה אומר כך אמר משה, כך אמר משה, כך אמר משה. יעדע ווארט וואס יהושע האט גערעדט צו די אידן, כך אמר משה, וואס דען? אלא יהושע יושב ודורש, אן משה רבינו'ס נאמען, ויודעין הכל שהתורה של משה היא, אז דאס איז א תלמיד מובהק, ווייסט מען דאך אז דאס איז דער רבי, וואס דו זאגסט, זאגסט דאך ארויס פון א רבי, אף אתה אלא דער יושב ודורש, והכל יודעין שהתורה שלך היא. דער הייליגער רבי יוחנן האט זיך אנגערופן פאר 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 ר' אמי בר רב אסי, נו, וואס קענט עטץ מיך נישט אזוי איבערבעטן אזוי ווי אים? עטץ קומטס מיר זאגן דארף זיך נישט רעגן, אז מ'וועט זיך רעגן וועט ארויסקומען מחלוקת, דאס הייסט איבערגעבעטן. אמר להן מפני מה אין אתם יודעים לרצות כבן אידי חברינו? האב איך געמיינט זיכער איינער פון ענק העט פרעגן, וואס איז אנגעגאנגען פאר רבי יוחנן אז ער זאגט יא בשמו צו ער זאגט נישט בשמו? פרעגט די גמרא ורבי יוחנן מאי כולי האי דבעי דיימר שמעתא משמיה? מען לערנט תורה. ניין, ווייל דוד המלך האט שוין אויך געבעטן דעם אייבערשטן, דאף דוד ביקש ביקש האט אויך געבעטן רחמים אויף דעם, שנאמר, אגורה באהלך עולמים, דוד המלך האט געבעטן רבונו של עולם איך וויל לעבן אין דיין בית מדרש אויף אייביג. אייביג? אייביג? א מענטש לעבט נישט אויף אייביג. אגורה איך וויל זיין, לעבן באהלך אין די אהלה של תורה עולמים. אחסה בסתר כנפיך סלה איך וויל זיין שטענדיג אונטערן אייבערשטן. וכי עלתה על דעתו של דוד שיהיה חי וקיים לעולמים? ולכך אמר הקדוש ברוך הוא רבונו של עולם, אזכה איך וויל זוכה זיין שיהיו דברי נאמרים, מען זאל רעדן פון מיר נאכדעם וואס איך גיי אוועק פון דער וועלט, בבתי כנסיות ובתי מדרשות, עט עס זיין גערעכנט פון מיר ווי איך לעב, ווי לאנג מען רעדט פונעם צדיק, דער צדיק דארט. דו הערסט? דאס האט רבי יוחנן געוואלט. יא געזאגט מיין נאמען, נישט איך גיי אוועק פון דער וועלט, איך וויל מען זאל ווייטער, אמר רבי יוחנן, אמר רבי יוחנן, אמר רבי יוחנן, רבי יוחנן איז דא, רבי יוחנן איז אוועק, רבי יוחנן איז נישט נפטר געווארן. א צדיק וואס וואס לערנט, ער בלייבט. שמעון בן נזירא בשם רבי יצחק אמר כל תלמיד חכם שאומרים דבר הלכה מפיו בעולם הזה, שפתותיו רוחשות עמו בקבר, די ליפן שאקלען זיך אים אין קבר, ס'איז כאילו ער לעבט. שנאמר איז דא א פסוק אין שיר השירים, מ'האלט דאך יעצט פסח, מ'גייט זאגן די הייליגע שיר השירים פסח, וחוקיך און דיינע גומען, ווי זאגט מען עס, איך קען נישט, איך קען נישט ענגליש, וחוקיך און די גומען, ווי זאגט מען די גומען, נו? די גאם? גאם? כיין הטוב, ס'איז אזוי ווי גוטע וויין, הולך לדודי למישרים, דובב שפתי ישנים, וואס איז די זאך? מה כומר של ענבים, דו לייגסט אריין, ווער ס'מאכט וויין אויף פסח, ווער ס'מאכט מאסט, לייגט אריין וויין, און ס'הייבט אן צו קאכן, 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 ס'ווערט אזוי געקאכט, דו געסט נאר א לייג ארויף דיין פינגער אויפן טרויב, כיוון שמניח אדם אצבעו עליו מיד דובב, ס'הייבט אן צו רינען פון דעם אזא פיינעם, אזא פיינעם, אזא פיינע מאסט, אף שפתותיהם של צדיקים כיוון שאומרים דבר הלכה מפיהם של צדיקים, שפתותיו מרחשת עמהם בקבר, וועגן דעם האט רבי יוחנן אזוי געבאדערט, נישט עפעס א אייגענע חס ושלום, פשוט פארוואס זאל מען נישט רעדן ווייטער? מה הנאה לו פרעגט די גמרא וואס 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 שאקלט זיך די ליפן אין די קבר? בר נזירא אמר, כדין דשתי קונדיטון, אזוי ווי מען טרינקט א געשמאקע סאודע, א געשמאקע דזשוס, דאס אזוי פילט מען אין קבר. רבי יצחק אמר כדין דשתי חמר עתיק, איינער טרינקט א אלטע וויין, אף על גב דשתי ליה, אפילו ער האט שוין געענדיגט טרינקען, אבער ס'בלייבט אים די אלטע, בלייבט אים דעם דער טעם אין מויל, טעמא בפומיה. אז מ'רעדט שוין פון נאכזאגן א מימרא פון פון א צדיק, קען מען דא האבן אזא פחד פון א גמרא, און אויף דעם דארף מען בעטן דעם אייבערשטן, רב גידל אמר האומר שמועה בשם אומרה, ווען דו לערנסט א גמרא, דו זאגסט רב גידל אמר, דו זאגסט ר' יוחנן אמר, יראה זאלסט דיך אויסמשל'ן כבעל השמועה כאילו עומד לנגדו, ער שטייט דא, און די הייליגע ר' מיילעך, לאמיר זען ס'זאל בלייבן צייט אז מיר דערמאנען פון הייליגע ר' מיילעך, שנאמר אך בצלם יתהלך איש, אך בצלם יתהלך איש, בחוקותי תלכו, גייסט דיך, זאלסטו אלץ זען אז דיין רבי איז דא. דיין רבי איז דא. איך זע אלץ מוהרא"ש זיצן זיצן נעבן מיר. איך האב אזוי מיין מח, ווען איך געב א שיעור, ווען איך לערן, וויאזוי, ווען איך דאווען, איז כתיב, נאך א נאך א דרשה, רב אדם, שלמה זאגט רב אדם, א גרויסער מענטש, רב אדם, יקרא איש חסדו, ער זאגט, ער זאגט די נאמען פון די בעל השמועה, זה שאר כל אדם, ואיש אמונים מי ימצא, זה רב זירא דאמר רב זירא לית צריכא חששי לשמעתא דרב ששת, אונז דארף מען נישט מדקדק זיין די אלע שמועות רב ששת האט נאכגעזאגט פון זיין רבי'ס, ווייל דהוא גברא מפתחא, רב ששת איז דאך געווען א סגי נהור, עטס ווייסט, רב ששת האט זיך אויסגעשטאכן אליינס די אויגן, געקומען צו אים א פרוי האט אים געוואלט מכשיל זיין א עבירה, און דאס איז געווען א פארשטעלטע א פארשטעלאכטס פון סמך מם, האט זיך גענומען א הייסן נאגל, ער האט געזאגט ער קען נישט, איז קומט דאך אויס אז רב ששת האט דאך נישט געזען זיינע רעבעס בשעת ער האט געלערנט, ממילא קען ער דאך נישט נאכזאגן פונקטליך וואס ער האט געהערט, מיטן קול אליינס ווייסט דאך נאכנישט. אמר ליה רב זירא לרב אסי, חכים רבה לבר פסי, דו האסט געקענט בר, דו האסט געקענט בר פסיה? חכים רבה לבר פסיה, דאת אמר שמעתא משמיה, דו זאגסט נאך מימרות פון בר פסיה, דו האסט אים געקענט, האסט אים געזען? אמר ליה, ניין, כ'וועל זאגן די אמת ניין, אבער רבי יוחנן, ער האט עס נאכגעזאגט אמרה משמיה, סאו ביי מיר אז רבי יוחנן האט עס נאכגעזאגט, איך האב עס געהערט פון רבי יוחנן, דאס איז ביי מיר אזוי קלאר, אזוי, אמר ליה רב זירא לרב אסי חכים רבה לרב, איך הער אז רבי, איך הער ווי רב אסי זאגט נאך פון פון רב, רב האט אזוי געזאגט, דאת אמר שמעתא משמיה, אמר ליה ניין, אבער רב אדא בר אהבה אמרה משמיה, און איך האב עס געהערט פון אים, במילא. אז מען רעדט שוין פון דוד המלך וואס האט געבעטן דעם אייבערשטן אז ער וויל בשעת ער וועט אוועקגיין פון דער וועלט זאל מען ווייטער זאגן זיין תהלים, אין דור שאין בו ליצנים כדורו של דוד, אין יעדן דור איז דא, מוהרא"ש האט געהאט אזא גירסא, אין דור שאין בו ליצנים, ואין דור שאין בו ליצנים כדורו של דוד, די דור פון דוד דאס איז געווען די גרעסטע לצים, זיי פלעגן, מה היו פריצי הדור עושים, וואס פלעגן זיי טון? זיי פלעגן קומען קלאפן אויפן פענסטער היו הולכין אצל חלונותיו של דוד, זיי פלעגן דוד, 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 אימתי יבנה בית המקדש, ווען גייט שוין משיח קומען? זיי האבן געוואוסט אז דער אייבערשטער האט צוגעזאגט פאר דוד, ווילאנג דו לעבסט, דו קענסט נישט בויען די בית המקדש. זיי האבן געוואוסט אז א בית המקדש גייט נישט זיין ווען דוד לעבט, פון זיין זון גייט עס זיין. דוד, ווען קומט שוין, ווען גייט שוין זיין די בית המקדש? והיה דוד אומר אף על פי שמתכוונין להכעיסני, זיי ווילן מיך אויף, זיי ווילן מיך טשעפענען. יבוא עלי, שוין. יבוא עלי, זאל מיר קומען שלעכטס אם לא הייתי שמח בדבריכם, איך האב מיך געפרייט אז אידן ווילן גיין אין בית המקדש דכתיב, שמחתי באומרים לי בית השם נלך, און דו ווייסט דאך אז דו גייסט דארפן אוועק גיין פון די וועלט, שמחתי באומרים לי בית השם נלך, ווייל דער אייבערשטער געענטפערט כי ימלאו ימיך ווען דו וועסט דיינע טעג וועלן אנגעפילט ווערן, ושכבת עם אבותיך, און דו וועסט גיין רוען מיט דיינע עלטערן, דעמאלטס וועט זיין א קינד פון דיר, אמר לו הקדוש ברוך הוא לדוד ימים שלמים אני מונה לך ולא ימים חסרים. כלום שלמה בנך יבנה בית המקדש. אלא להקריב קרבנות ציבור, חביב עלי צדקה ומשפט שאתה עושה היום יותר מן הקרבן שנאמר עשה צדקה ומשפט נבחר לה' מזבח. הדרן עלך מצרפין שקלים האבן מיר זוכה געווען צו לערנען נאך א פרק אין מסכת שקלים, אזוי שיין די גמרות, דוד המלך האט געזאגט איך פריי מיך אז אידן ווילן אויסגעלייזט ווערן אפילו איך וועל נישט דארט זיין. דאס דערמאנט מיך צוריק פון די הייליגע ישמח משה, מיין אייניקל פון ישמח משה, איך בין א אייניקל איינמאל פון ישמח משה, מיינע קינדער זענען שוין אייניקלעך דריי מאל, מיין ווייב האט נאך צוויי מאל, מיין מאמע טייטלבוים אלס קינד מיידל, בן אחר בן, מיין זיידע ר' חנא, ר' חנא, ר' משה, ר' יוסף, ר' חנא, ר' משה, ר' יוסף, ר' שמואל גארליצער, ר' אלעזר ניסן, ישמח משה. איז דער הייליגער ישמח משה האט דער הייליגער סאטמארער רבי זכותו יגן עלינו האט געזאגט כ'האב געהערט פון א זקן פון א חכם פון א זקן אחד פון א חכם און דיין זיידע העניך זיידע ווייסט פון דעם? וואס ווייסטו נישט פון דעם? מ'דארף לעבן מיט זיידעס מ'דארף וויסן ווי מ'שטאמט. האט ער געזאגט ער האט עס געהערט פון די הייליגע ישמח משה האט עס געזאגט כל נדרי געוויינט פארן אייבערשטן רבונו של עולם איך בעט דיך ברענג משיח אפילו איך וועל פארווארפן ווערן מ'וועט מיך נעמען מיין נשמה מ'וועט עס אוועקווארפן אנדערע עק וועלט איך נישט פאר מיך וויין איך דא דאס איז עפעס אזא מדריגה פון א צדיק איך מיין גארנישט מיך נעם מיין נשמה לייג עס איך ווייס נישט וואו אבער ברענג שוין משיח אידן זאלן נישט האבן קיין צרות דאס איז די מדריגה פון דוד המלך דאס האבן זיי געבעטן, איך האב געוואלט אויסרעדן, דער הייליגער ר' מיילעך האט א, זיין זון שרייבט א בריוו פאר איינער פון די פעטערס, האלט אים פאר, היתכן גייסט אוועק פון די מסורה, האסט געטוישט צו דאווענען נוסח ספרד, אלע דיינע זיידעס האבן געדאווענט נוסח אשכנז, און נייע זאכן, ממש ער רעדט אים דארט צאם, וואו, הייבט ער אים אן זאגן דארט די צדיקים זענען, אינמיטן זאגט ער אים, איך האב זייער אסאך געלערנט די בריוון, ממש, א שטיק צייט איך האב עס געקענט אויסעווענדיג, פאר איך בין מקורב געווארן צום רבי'ן, האב איך מיך זייער מחזק געווען מיט די בריוו. אין בעק פון נועם אלימלך, דאס איז געדרוקט אין יעדע ספר נועם אלימלך. כך אמר לי אדוני אבי מורי, כ'האב געהערט פון מיין טאטן הייליגער ר' מיילעך, ווען א מענטש לערנט גמרא,. און ער זעט נישט דעם בעל השמועה שטיין, איז עפעס א פלא אויף דעם מענטש. דו הערסט? נישט עפעס א מדריגה, ער לייגט אים אראפ ווער צדיקים זענען, צדיקים לערנען תורה, זיי זעען די תנאים, זיי זעען די נשמות. עס איז נישט דאס א מדריגה, ר' מיילעך האט פארגעקוקט ווי עפעס א פלא אז א מענטש לערנט גמרא און ער זעט נישט די בעל השמועה. איז אביסעלע אביסעלע מוסר פאר אונז ווי אונז האלט מיר. זאל נישט מיינען אז אונז זעמיר שוין באלד וועלן מיר זאגן שפוך חמתך על הגוים, אפשר גיי איך זען אליהו הנביא. אפשר וועל איך גיין די קוימען קערער האסטו געזען. קענסט די מעשה מיט די הייליגע ראפשיצער רב האט געטראפן עפעס א א מתנגד וואס איז געווען אזוי ער איז ארום געגאנגען ווייס איך מיין די עכטע די עכטע מורא'דיגע עניו בעל גאווה עניו בעל גאווה עכט בין איך די חשוב'סטע מענטש והאיש משה עניו מאוד מכל פני האדמה ס'מוז זיין אין די צייטן פון משה רבינו אבער פון היינטיגע צייטן ווען דער אייבערשטער וואלט ווען געזען היינטיגע צייטן צו זיין אזא עניו ווי מיר וואלט האיש משה עניו מאוד מכל פני האדמה אבער איך דאך ממש א עכטער עניו ווייסט די מענטש גייט ארום מיט זיין פארפוילטע קאפ ער דרייט זיך ארום אז ער איז און שוין ער האט געזען אליהו הנביא פרעגט אים ראפשיצער רב וויאזוי האט ער אויסגעקוקט געווען ווייס יא געווען ווייס און געווען שמוציג געווען שמוציג יא שמוציג א נידריגער יא א נידריגער ממש געווען אביסל דאר אויך יא די פאות צופלאטשקעט דאס זענען די קוימען קערער די וואס אמאל האט מען געדארפט האבן איינער זאל אריינקריכן אין די טשימעני אזוי ווי היינט דיין דרייער ס'פילט זיך אן מיט לינט, מוזטו נעמען איינער זאל עס אויסבלאזן, אבער א טשימני ווערט, און ווען ביסט ארויסגעקומען פון דארט ביסטו געווען ממש א ווייסער, ממש א מלאך פון הימל. ניין א מענטש מיינט שוין איך בין שוין, זיי וויסן אונז ווי ווייט אונז זעמער פון צדיקים, ווי די צדיקים זענען געווען אזוי דבוק צום אייבערשטן, אבער אונז האמיר א רבי וואס דער רבי זאגט אונז, נעם א גמרא, זאג אביסל גמרא, דאס וועט דיך ברענגען צום אייבערשטן, גיי אביסל שפאצירן דא אין שטעטעלע, זאג רבונו של עולם איך ווייס נישט וואו, איך ווייס נישט ווי. קרבני קרבני, זיי מיך מקרב, איך וויל זיין א איד, הייליגער באשעפער, איך וויל זיין נאנט צו דיר, העלף מיך ארויס איך זאל האבן א שמחה ביי די, פריער פרעגט מיך איינער, איינער פון מיין משפחה, וואס זאל איך אינזין האבן בשעת איך קיי די מצה? וואס? זאג מיך שנעל און קורץ, וואס האב איך אינזין בשעת איך קיי די מצה? נו הערשי. דער אייבערשטער האט מיר געזאגט איך זאל עסן מצה. טאקע? דאס? דער אייבערשטער האט מיר געזאגט איך זאל נעמען די מצה און יעצט דאס עסן. רצון השם, איך טו דעם רצון פונעם אייבערשטן. א מענטש קען אינזין האבן דאס און יענץ, אבער ער פארגעסט פון תכלית, פון עיקר, ס'איז דא א באשעפער, טון די רצון פונעם אייבערשטן. דער אייבערשטער האט געזאגט איך זאל, איך זאל די אלע טעג פאר פסח זאל איך ארום גיין אזוי און ארויסנעמען די חמץ, איך האב שוין נישט קיין כח, איך וויל שוין, איך וויל שוין בעק טו סקעדזשול, איך וויל שוין. כ'האב נישט קיין כח, ווייס איך די קינדער, ווייסט מען וואס, וואס, צוויי טעג נאך פסח, אלעס מסודר, דער אייבערשטער וויל אזוי, דער אייבערשטער וויל יעצט די קינדער זאלן זיין אינדערהיים, בודק חמץ זיין, גיין דאווענען מנחה, מעריב, און גיין בודק חמץ זיין, דער אייבערשטער העלפן זוכה זיין צו, צו, צו מקבל זיין די יום טוב מיט שמחה, און א פרייליכע יום טוב, אידן זאלן זיין גוט פאר אלע אידן, און משיח זאל אונז שוין ארויסנעמען פון גלות.